Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Indake petrol, diesel aro gas-rang dam rakani gimin Congress Party rally-ko ka·engachim, una Karmingstone N Marak aganchakatenga. Uni aganchakatenggipa video-ni clips-ko da·o na·simang nikangna gita man·gen. Hello, angni ka·sara ripengrang, changsatai gitalgipa video-ona anga na·sima sakantikon rimchaksoa. Da·alo angni ia video-ko ra·baengani miksonganiara mija niksenga social media-o mo. Je party-rangan, je Congress party-rangan rally ka·enga. Gas aro jekonode petrol, diesel-rangni dam rakana mo. Iani gimin anga kan·dike aganatna sikenga. Uni gimin video a·bachengoni bon·aona niangpachina anga sakantikon mol·mola. Maidakode miksonganiko ma·sina an·ching video bon·a uniko sa a·bachengoni bon·aona niangosa ma·sina gita man·a. Uni gimin ka·sara ripengrang, da·alo angni ia video-ko tariatani miksonganide mo. Ia mija Congress party-rang rally ka·enga. Petrol, diesel aro gas-ni damrangko komiatbo inemna rally ka·enga mo. Ia rally ka·anikode ong·e niksrangja. Rektek ong·e niksrangja. Maiko chanchie bisong rally ka·enga? Ma, iako rally ka·ora dam komiatna man·genma? Maming gitan man·jawa. Cholan dongja. Maming option-an dongja iako komiatna gita. Gimik country-on, gimik state-rangon jekonode ia diesel aro petrol aro gas-rang da·o rate barianiko nikna gita man·enga aro an·ching uina gita man·enga. Aro iako an·tangtango uie aro ma·sie maina protest ka·kuenga? Ba iako protest ka·na sikode, iako protest ka·na sikode, jekonode country-ni head of state-ona re·ange protest ka·bo. Unosa haida maiba mingsa option-rangkode man·naba donga inesa angade aganatenga. Maina nibo Iraq, Iran, Israel, USA, dal·dalgipa ian dakgipa country-rang dakgrikenga. Uamangni dakgrikanichi bang·a country-rangnan effect ong·enga. Maina petrol, diesel dakgiparangko, gas-rangko baniko ra·baenga. Ukoba niatna nanggen. Ra·bagipa biaponiko center-kon bikotimgipa biaprangkon war dakgrikani gimino nosto ka·e galatode, destroy ka·anitaniko man·genchimode, baniko ra·baenga? Baniko ra·bagen? An·ching Indian country-ba uako an·chingde study ka·chengna nanggen. Iarangko study ka·chengjaode iano re·baemna protest ka·ode lap dongja. Gimik jekonode gimik dakgipa country-rangon, adita country-rangon an·ching golmal ong·anirangko news-rango niksoenga. Indide, ia news-rango niksoaniko man·oba, an·ching ia chonbegipa state, India-ni ning·o donggipa Meghalaya state-o, Garo state-oniba district Garo Hills area-o iako protest ka·ede maming namgni dongja aro knaba chakjawa. Knaba chakjawa. Iako protest ka·ani miksonganide an·ching Garo Hills-o songdongenggiparangko ba saobade mobile aro indake social media-rangko jakkalgijagipa manderangko so·so jingjeng ong·atani, sko sa·dikatani aro neng·nikatanikosa ra·bana gita miksonganiko ong·atenga inesa anga agana gita man·aia. Mainanoba mija paper leak ong·aniba, jekonode so·so jingjing ong·angjok aditade. Da·oba wentaing jekonode rally ka·taengjok. Iako study ka·chenggija dimdim damdam rally ka·aniara jekonode ia an·ching da·o rikenggipa MDA sorkariko matnangimina, an·tangtang jekonode government rikna man·jaimina, an·tangtangni partyko bilakatna man·jaimina, an·tangtangko jekonode fieldko namatna man·jani a·selsa an·tangko promote ka·na, partyko promote ka·nasa iade policy taria gita dake nikenga, ka·sara angni ripengrang ne. Maming ortogri gita nikatenga. Aro dal·dalgipa countryrango dal·dalgipa jekonode man·e cha·gipa countryrang dakgrikemina, indaka jekonode crisis ong·anirangko man·ani a·selsa an·ching indiba ong·paenga. Mainigimin uamangni bosturangkosa, uamangni jekonode petrolrangkosa ra·bae an·ching jakkalenga, an·ching countryo. Uni a·sel ra·bana man·jaengjok. Uni a·selsa maiba dingtang dingtang cholrangchisa ra·baenga, bang·a bang·ja. Iarangni a·selsa da·o GST-rang barenga an·chingo. Aro unbaksanaba jekonode cylinder aro gas aro diesel, ia petrol dakgiparang dam barenga. Iako ma·sina nanga. Aro iako komiatna protest ka·na chanchiode Delhi cityrangchi re·angbo. Iano an·ching Garo ku·sikchi, an·ching iano protest ka·ode, ua gipinrangchide, gipin country manderangde, ua India skotongni Delhi, Bombay dakgiparangni manderangde, gipin jatrangde ma·sijawa dal·dalgipa manderangde. Uni gimin dingtang dingtang cholrangchisa an·tangni partyko promote ka·na gita tariasan ong·a iade. Maming ortogri, maming uiagri rally ka·a gita nikaia. Chanchiate nibo ka·sara ripengrang, angni ma·gipa pagiparang. Jekono da·o BJP-ko matnaenga, da·o NPP-ko matnaenga. Ia NPP-ni dilgiparangko matnange, ia NPP-ni jekono CM-ko, an·chingni mande ra·na krabegipa Conrad K Sangmako matnange, maming orton ong·e nikatja iani gimin. Ma petrolko, gasko, dieselko, ia CM-ara, Conrad Sangmara, an·chingni mande ra·aniko man·na krabegipa Conrad Sangmara komiatna man·genma? Ia an·ching Meghalaya state mangmango. Ia jekonode Meghalaya state mangmango. Man·jawa. Iako dakatna man·jawa. Iade central government-niha. Central government-ni dakatgipa kamsa. Da·o Narendra Modiko matnangba, Narendra Modiba baniko man·gen? Jekono dongteljaode. Indianiko ra·ange palenggiparangde maidake dam komina man·a inemna matnangemna aganskaenga. Iade tolasa, politics-sa. Uni gimin angade indake ia Congress-ni dilgiparangko angade mol·molatenga. Ia ong·anaba, ong·janaba, protest ka·jujuli, rally ka·jujuli, jekonode jatko, a·songko, area-tangko hala gula ka·ate lap dongja. Bang·arangon hala ka·enga, bang·arangon protest ka·emna manderangko so·so jingjing ong·atenga. Uni gimin dilgiparangko anga mol·molatenga, Congress-ni dilgiparangko, mande ra·aniko man·na kragipa, jen MPCC manderang aro dingtang dingtang committee-ni high level-o donggipa Congress-ni dilgiparang, ka·sapae na·simang nama dake ja·ku de·bo. An·tangni party-ko maidake dal·rorotna gita man·gen, uko ramako sandibo. Indiba angni nikaniode ian dake ong·eng ong·jeng rally ka·a, ong·eng ong·jeng dakanide jekode public-ko aro jekonode uisokgijagipa manderangko, kuna noksiko dongenggipa manderangko so·so jingjing ong·atemina golmal ka·na ramako tariba gitasan ong·aia. Aro ia government-rangko, gipin party-rangko aro jekonode ia NPP-ko aro ia BJP-ko aro dingtang party-rangko hala ka·ai orton dongja. Aro nengio angade nikatenga ne, ka·sara. Aro jekunode ma man·dapaniko man·genma, ma mai dakako man·genma? Ia indake rally ka·anichi, ia indake ia slogan ong·ani katanichi namdapaniko man·genma? Man·jawa. Oe. Badia ramako re·ango man·gen, altugen, ukosa dakna nanga. Badia ramako re·angosa an·tangni party-ko grow ka·na man·gen, ukosa nina nanga. Ia saksa sakgipin party-ko matnanggrike, ia saksa sakgipin party-ni dilgiparangko chonnikgrike, ia politics kal·ade maming saloba saksa sakgipinko chonnikgipa party, saksa sakgipinko chonnikgipa mande, maming saloba success ong·na man·ja. Oe. Maini gimin saksa leader-ko seokna aro jatko a·songko dilna ramram mande man·ja. Na·a anga pilakan sika dilna aro namako dakna, jatna a·songna namako dakna sika. Indiba Isolni dingtangmancha to dongako man·gimin, patiako man·gimin mandesa jatko a·songko dilna kraa aro man·a. Indiba ia chonnike politics agre kal·e jatko aro area-tangko so·so jingjing ong·atgipa mande ba party ua maming saloba success ong·na gita man·a amja. Uni gimin ka·sapae jindike chanchina ra·bae. Da·alo anga chonnikede aganatja. Indiba namakosa aganatenga. Pilakon study ka·e nichengbo. Aiao, srangjajok. Da·alo dal·dalgipa Iraq, Iran, Russia aro USA-rang indakgipa dal·dalgipa country-rang dakgrikenga. Uko chanchiatna nanga. Aro banoniko to diesel gas-rangko ra·baenga, petrol-rangko. Ukoba niatchengna nanga. Aro uamangara uamangniko ra·bana man·ama man·jaenga. Ukoba niatna nanga. Ia ada an·tangni party-ko dal·atnaha, an·tangni iako dal·atnaha. Maming ui sranggijagiparangni kamrang, manderangni kamrang gitaba nikatenga, pilsa gita. Chonnika dongjane, ka·sapae, na·simangni kamkosa angade aganate. Uni gimin, so·so jingjing ong·atnabe, ong·atna chanchinabe. Jakon nama kamko ka·esa an·tangni party-ko dal·roroatbo. Aro namgniko mai dakode develop-ko ra·bana man·gen, ukosa dakbo. Oe, pilakan uienga, pilakan ma·sienga, Congress Party nama inen. Indiba dilgiparangsa namja. Ukode nikatenga pilakan. Oe, dilgiparang ong·gija dake dilsetani a·selsa Congress-de ong·siaona sokenga. India gimikko Congress-ko maina jegalenga, maina galenga? Public-ko so·so jingjing ong·etenga, India gimikkon da·o so·so jingjing ong·etenga sawa? Congress Party-rang halla ka·enga, protest ka·enga. Mo vote churna, mo gadi churna. Ian dake dingtang dingtang halla ka·enga. Da·o apsan daken India gimikko halla ka·a. Bangalrang halla ka·enga. Maini Congress-ara Bangal party-sa. Uni gimin Bangalrang, uni gimin badiao Bangal Muslim bang·a? Oe. Badiao Bangal Muslim jenglo Bangladeshni Bangalrang bang·a. Ia Bangladeshi Bangal Muslimrang je party-o bang·a, ua gimikan biapo halla ong·chekaia, ong·chekaia. India gimikon Bangladeshi Bangal bang·a. Hallaba bilongenga. Uan apsan daken ia uarangko ja·rikemina ia Garo issue-ba halla ka·taiengma? Halla ka·na a·bachenga ine an nikatenga. India gimikko maina jegalenga? India gimikko da·o dongsrangjajok. Ge·bri mangmanghan government-gipa dongjajok. Gimikan BJP-rara. Maini a·sel? Chanchiate nibo. Dal·dalgipa manderang, state level-rango donggipa manderang. Ia indake na·song gita jatko, area-tangko, a·songtangko ong·eng ong·jeng dakemina rally ka·e, ong·eng ong·jeng dakemina halla ka·ani a·selsa ia obosta ong·enga. Oe, namaona ra·babo, nama ramako dilesa party-ko grow ka·na joton ka·bo. Ia mikdu miknengede ortogi gita nikatenga. Pilakan nikenga, maini gimin GST tang·onenga, tang·doenga. Maini gimin petrol dam tang·doenga. Maini gimin diesel tang·doenga dam. Maini gimin gas tang·doenga. Pilakan uienga, ma·sienga mobile jakkalgipa news-ko nigipa manderangde. Aro uako nikpilona kingkingba rally ka·e mesokkuenga. Iara orton dongja. Ue, iako dakatna skangode direct Delhi cha·enga, rally ka·e mesokbo. Ia Garo Hills kona noksiko rally ka·ede, uaba saksa, jekunode, Sak 10, 20 kal·akaide orton dongja, man·jawa ine nikatenga. Ramako tarinade, saksa sakgipin an·tangni party-ko dal·atnade, party gipinko chonikede, party mandiskako chonikede, jekonode gipin da·o dilenggipa government-rangko chonikaride, orton dongja nikatenga. Uni ka·sara ripengrang, angni aganani banoba gualani dongode kema ka·bo, anga na·sima sakantion anga kema bi·atenga. Angade jekonode, jeko dakenga, namakon dakenga, NPP-ba, jeko BJP-ba namako dakenga, namakon dakenga, kangalangna ka·saenga. Oe. Jen NPP aro BJP government rikengamo, da·o Meghalaya state-ode NPP, center-ode gon BJP. Oe. Ina gri rama dongja. Je mande chonikenga, jegalenga, uade neng·nikaniko man·aigen, nikatenga, ukoba chanchina anga. Sakantikon mitela. Ning·tue chanchiesa, a·ke tikoni, a·ke tikpriona chanchiesa, a·ning gisik ning·aoha, nikiha. Kamko ka·ode, nambatgen ine anga mol·molatenga. Mande ra·bian baksa, mande sakantikon, mande gita chanchien anga ia video-ko tariatenga. Ong·gijake chanchie, angko ka·a nangpanape, anga sakantion kema bi·atenga.